Ech sinn d'Alia Scholl an ech sinn e Member vum Gemengerot vun der Stad Esch. Mär mussen onbedéngt déi politesch Männlechkeet an en Equiliber bréngen. Wa mär Fraen eis politesch tätegen, da kënne mer sécher sinn, dass den Niveau, den Niveau an den Equiliber garantéiert ass. An dat ass extrem, extrem wichteg. D'Passioun zu menger Stad an d'Léift zu menge Matbierger a Matbiergerinnen. Ech wollt en aktive Sproochrouer ginn fir eis Leit, déi hei wunnen. D'Erfahrungen, déi sinn eigentlech ganz villsäiteg. Engersäits ass et extrem wichteg, dass mer de Kontakt zu eise Matbiergerinnen a Matbierger pflegen an dass mer dat Vertrauen, wat mer an de Schouss vun hinne geluecht kritt hunn, dass mer dat net verspillen, dass d'Politik eescht geholl gëtt. An e groussen Défi fir d'Zukunft ass och deen, dass d'Vertrauen an d'Politik oprechterhale bleift. Ech sinn eng allengerzéiend Mamm a wollt och de Monoparentoen e Sproochrouer dobausse ginn, an eigentlech ass déi beschte Manéier, menger Duechter d'Politik virzeliewen.